Alright, masibulele kakhulu pha ku Aco the DJ ebesiphatheleke amaza olutsha. Sibulele sibambe ngazo zozibini kwemphulaphuli. Siyakwamkela kwinkqubo yethu ezisematheni noBongiwe Kanyanga ukanti namhlanje adihambi ndodwa mphulaphuli, ndifuna ungalitshintsha iqhosha namhlanje. Sinaye ke udada olapha namhlanje e-studio. Ndithanda nalento obona umuntu phambi kwami bethunani. Yazi lanto sasazi ubona umuntu phambi kwakho uQomajonga, i-vibes, the energy ikhona. Sinaye udada usuka pha kwi-MK kodwa kenza unikela kuye asixelele nje uba ungubani, usuka phi, usindwendwele ngantoni namhlanje. Tata masibulele sibambe ngaso zozibini sikwamkele enkqubeni. Inkosi Msasa mandibulise kuwe nakubaphulaphuli bakho esisikhululo esicofa ngaba FM Youth Waves. Mina ndingwakwambhotolosho uzukile igama uDept Secretary womkhonto wesizwe party apha eChrisana. Indlela endonabe ngayo kukuba ndibelapha ndifuna uthetha inyani yi-reconnection. Ndandike ndakhokhela kule ngingqi yalapha eJoslov. So buyile ekhaya ngoku. Xa ubona uvela uqonde memories. Yes, I'm very much excited. Futhi ndithanda ne-environment le. Ndithanda nabantu aba bandamkelele. Xa ndijonge i-age, ndithanda i-creativity. Yanga inkosi yoxolo nothandano inganisikelela ithanda. Siyabulela. Likhule igalelo leni. And uThixo anika amandla ngakumbi. Ndibulala kakhulu. Siyabulela kakhulu. Namhlanje siyanibona nizile nesindwendwele kodwa ke kungaqhuma kubasiwe. Ngaqhuma kubasiwe kodwa ke asizukuthatha xesha lide. Sicela nje usicacisele mhlawumbe namhlanje nisihambele ngantoni. I'm sure ikhona imessage okanye ikhona into enize ngayo. Msasazi into esize ngayo apha kukuzobulisa kubantu basetsika yethu. Xa sibiza le-subregion intsika yethu singumkhonto wesizwe ke besike sakho ngo-2024 sizobulisa. Kuyabonakala ke umkhonto wesizwe intsika yethu ukhula ngamandla. Sinqangwe ngabantu bomkhonto wesizwe uba masize kubo namhlanje. Sinezinto ekuthiwa zi-Green Fridays. Kwi-Green Fridays ke kukuba simamele izinto abantu abakhala ngazo nokuba sizise kwimijelo efanelekileyo. Umzekelo njengoba silapha kwicimbi Youth Waves, eyona nto ikhalazelwa yile sector, youth sector, kukungaphangeli, i-gender based violence. Zizo zonke izinto ezichaphazela abantu abatsha. Xa singumkhonto wesizwe sihlala phansi sijonga ingxaki ezichaphazela abantu abatsha, akufanelekanga babanazo ezi ngxaki kuba thina sesibadala befuthi bangabo bangenela ulawulweni. Futhi xa sijonga i-database ne-profile zabo ngabantu abanamandla, abafundileyo, abanezakhono, ebekungamele nakanye into babe abaphangeli. Sizomamela ke ngoku ezo zinto sizobona uba sizichanela njani kwikomiti esifanelekileyo ezikhokhelwa ngamalungu omkhonto wesizwe party. So ndithetha nawe nje sicele unobhala wephondo uba makeza azoba nobungqina ukwenza ezinto sizithethayo ingabe izinto ezingathi zililize. Singumkhonto wesizwe into esiyenzayo sithetha into ethethwa ngabantu. Njengoba silapha nje sizothi kubantu abatsha abangabakhona noba babulisile nje sawubuza impilo pha empilweni kubo zawuyiva uba inqwaleko bayikhona size kulondo Msasazi inkosi. Siyabulela kakhulu umentionile into kubana i-youth kakhulu ngoba I think ngokujonga kwami nami ndiyabona into ba there's a lack apha kwi-youth. I-youth iyakhalaza and ixesha elininzi kule nto ithethayo i-drug abuse, yonke laa nto i-alcohol nentoni ziza because i-youth idinga into kwenza most of the time. Ziyayithanda laa nto uba uthi nizile nizojonga, you have a drive that you do namhlanje you are doing. Ndiyabona into yoba ke nizabe nindawo napha etown. Silapha i-Main Street opposite i-post office apha ngakwaspa. Simise pha into zethu sizimise pha. Sasazi kukho into ichukumisayo apha lento drugs. Kwi-communities ubungajonga abantu abazi-consumers of these drugs isikakhulu ngabantu abatsha. Into nebangela loo nto ibanga ukuba abananto kwenza. IsiNgesi sithi devil finds work for the idle hands to do. So mind is the theatre of devil kubo. So into esiyithetha ke ngosithi masizame uncedisana nabo ukubasusa kwingxaki ezikhoyo. Le 350 ingozi leya. Kwakhona ubuphinda ujonge ezi drugs zingena nobani. Ezi drugs suka kumazwe ngaphandle. Ezi drugs zifike ke ngoku zisikeniselwe ukumosha isizwe. Yile nto sithi kumkhonto wesizwe
kwecala sibambisene namakhosi abanikazi bomhlaba kwecala sibambisene nenkonzo apha enyangeni njengoba siqala lenyanga yeLent sithe xa siqala lenyanga yenzile sathi kwinto yenzile inkonzo sicela mazisincedise kuzo kuba ke sibeke abantu abatsha sibathandazise kuba ezinto abazenzi kuba bethanda bazenza noSathane uyangenela kwalapha uyabona ke msasazi ndikunike inkalo ezimbini ndikunike inkalo yobukhosi ngapha ndakunika nenkalo yenkonzo kuthiwa sithi xa sifundiswa kumkhonto wesizwe party imaterialism neidealism so kwecala abantwana ba-attractwa zizinto zehlabathi kwecala ibe uThixo okhokhelwa zinkonzo befuthi uba uyancedisa thina abantwana banikwe amandla uba bakwazi ukuzeyisa so size kulonto ngosothi zinkonzo sincediseni ekubeni abantwana babambe ngesandla baguquke basindiswe ukusindiswa ukusinda kwizinto zalapha emhlabeni ukwenzela basingaboni abantwana bethu ngenxa yokoyisakala zezelizwe babe ngamanxila basebenzisa drugs barape benze zonke izinto kuba ithemba lethu kubo sijonge inkokheli zangomso sizawungabikho kule MK sifuneke ngibe ngabantwana abaqoqothekileyo yilonto sithi kwinkonzo makuvuselelwe ezakuthiwa Sunday schools futhi neeprograms zasezinkonzweni ibe ziiprograms ezirespondayo kubantu abatsha bayishiya phakathi inkonzo kuba inkonzo bayibona ingekho relevant kwiinintsi zabo inkosi msasazi apha etown mhlambi ningathi xa nibiza abantu nibabiza mhlambi yeyiphi information okanye into abangaza nayo mhlambi there's documents that you need kule drive sifuna iziqu zabantu ifa nje manje zikesa ngenkonzo abantu soze bayazi into bengekho kuyo sithi ke abantu babaze bazova sizobulisa sizorelate nabo kakuhle asikathana banguphi na umbutho thina as long as ungumuntu omtsha yiza uzova umamele uzihluzele ungahluzelwa uzithathe izigqibo ngokwakho inkosi msasazi okay ndiyayithanda kakhulu ke mna ke into enolutsha phakathi ndiyayithanda xa niyivelela niyibona uba ikhona ingxaki ngolutsha mhlawumbi singanifumana phi singanilandela kwapha amakhasi onxibelelwano xa sifuna mhlawumbi to be connected with the MK it's a bit that ifoni yami ivaliwe ngawusike ndithumelele kodwa kwangoku ukuba ngaba abantu bafanele ukwenza follow up kuba ndingumuntu osebenza ngoluntu inumber yami solika available 072 7479 726 072 7479 726 iya WhatsApp le phone ya phone nofona uyawuthi ke umuntu othe wandi WhatsAppela ndamnika ke ngoku ilink apho sifumaneka khona. Okay. Enkosi kakhulu. Ndiyafuna nje mhlambi xa sivala mhlambi ukhona umuntu omameleyo ozawuthi yena unengxaki. Ndifuna nje mhlambi ukhona umuntu ohlele ekhaya that doesn't really see into ba usaphilelani because bakhona abantu abazibuza into ba disaphilelani because I've tried to get a job and imisebenzi emininzi lately. Ivele ithi 18 to 35. Abe umuntu mhlawumbe ufundile wahlala nalo degree yakhe ahlala years then xa kufuneke applyile zawuthathwa now i-age problem yabona yenye into I think esijongene nayo kakhulu engumceli mngeni when it comes to youth ndiyayazi into ba ikhona la youth ingakhathaliyo because abasenandaba because bavalelwa iminyango right in their faces so umuntu ohlele ekhaya specifically ungathini kuye mhlawumbe there's a graduate okanye there's umuntu owasicamayo kwa isikolo mhlawumbe wavele wabona akho need yesikolo mhlawumbe ukamnika motivation ethini namhlanje yabona abantu sisi abangalilahli ithemba futhi abantu mabangayideleli lanto yokuthandaza ukuthandaza ke kunika ithemba futhi umthandazweni amadonga avalileyo yavuleka singumkhondo wesizwe sizimisela ukubaxhasa nokubasupporta abantu kanjalo ngokuthi sithethe namalungu wethu eParliament sibe ne-database yabantu sibe ne-skills base sizothi ke ngoku kwezi ndawo kuhanjwa kuzo kukho ezi skills sicela nesichanelele zona aba bantu umzekelo umuntu obekwe apha indlunkulu ka-national ngutata u-Esther Khulukele nguye ke esiye sithi amaxesha amaninzi njengoba sidla ngokwenza xa kukho izigalazo umzekelo ebesisenazo ngoku apha entsika yethu bububi bendlela sinayo i-database yendlela yazo zonke ezilapha zizinto ezivezwa ngabantu bepublic zezinto ezinxulumene ne-corruption phanga phakathi zizinto ezahlukahlukene besingekabinawo ke ngoku lo mngxilo
lo mngxelo wabantu abatsha sithi ke ngoku siyofuna lo mngxelo wabantu abatsha noba bebefakele kweminye imibutho akwali sifuna ukwenza ilengelo ba ekugqibeleni ingxaki zabo noba ingxaki zabo zilungiswe ngubani sicommitted kufuneka ingxaki zilungiseke ezi ke ngoku zabantu abatsha njengoba ndisitsho kukho unobhala wephondo ozayo sazigqilisa kuye ezilandelayo sophinda start enye database sise ku-honorable MP utata uKhubukeli sizimisele into yoba uba bafuna ukutshintshwa umthetho utshintsho uresponde kwi-current conditions ezitya abantu abatsha. Hayi ongavanga ngongenandlebe ndiyavuya kakhulu into kubana nimane nisiza nimane nizothi gqolo usikhumbuza into ba singabantu abatsha there's a lot we can do and ubom abuphelelanga apha masibulele kakhulu ngexesha lakho tata so nihamba idolophu ngedolophu idolophu sethu omasipala bethu bathandathu okwangoku kwetyeli lokuqala sisathemba size apha kuqale kwaphakama intsika yethu sithemba siza apha intsika yethu kuba iyoqala iphakamise isandla ngoku ndiza apha ndifonele iDr Ibiquma so ndiqinisekile iDr Ibiquma kuzofuneka nonobhala sibonisane into yoba siyane neDr Ibiquma ibiseyiphakamise isandla isakhe sizwe ngomvulo sisesakhe sizwe ibiseyiphakamise isandla inokumgijima sakhe sathi makebame ngokufutshane ke sizaqala ngezidolophu ezinkulu ezine-capital cities emva koko kuba ndiphazama iidolophu zethu apha eChris Hani ziyi-17 sizimisele kuba ndiphazama sizimisele kuba sinyathele kuzo zonke ezidolophu. Ndiyabona uba umsebenzi wenu uzaba mhle umsebenzi wenu uzaba mkhulu sisithi siyicofa imvaba FM Youth Waves nenze kanjalo siyayithanda kakhulu thina londo leyo nathi nje basiyi youth eziphakameleyo sabona into ba makhe senze into sesilapha nje I'm sure yonke le interview sinayo ngoku will go places abantu bazawutsho bakwazi uyiva which is we never had into enje okanye zazikhona dreams before abantu but zange bakwazi into ba bazireache but thina ngalento sinayo incinci siye sathi no man masidibaniseni kuzawuphuma into apha siyavuya nento ba kubekho MK apha ekhaya awuyazi indlela into excited ngayo xa ndibona abantu abatsha ndibona ikamva lethu sikaba abantwana bam kulento niyenzayo uThixo ningamshinga semva inkosi kakhulu ngencinga yenu uye kutata wakho ngugosa okanye umama ngugosa ufike uthi kukho lenzame ukwenzela into nganye siyenzayo ikhatshwe yimithandazo akho nenye into esinokuqabelela kuyo uThixo singambeka ngakho phambili kwabo ke bakholelwa kumasiko nesithethe abantu baye emaxhantini akumawabo bazenze zonke izinto zokomoya ndiqinisekile njengoba ndifika kunje namhlanje ndathi xa ndiphinda ndisiza ndawufika ngentando kaThixo ndafika lukhulu utshintsho ndiqinisekile naba baphaya emakhaya uba ngaba bayanqula bayathandaza egameni leMK kuyavuleka amasango avalelekileyo Thixo inkosi yoxolo ingayingabasikelela ngase baye epasikeni baye abantwana epasikeni baye epasikeni hey bethuna masiyene epasikeni phambi kuyodlala ibhola ze-Easter tournaments sicalwana nabaye epasikeni baye umaza sixanxa bomamela bovuselela mhlawumbi into ingomuntu kulonyaka inkosi mhlawumbi yenzelwe wena lepasika you never know after this Easter amasango kubantu abatsha siyacela uThixo inkosi yoxolo mayivulele mayithule mayiqenge amatshe avale amathamsanqa abantwana bethu. Alright enkosi kakhulu tata kodwa ke manikhumbuze abaphulaphula ekhaya into kubana iMK ikhona edolophini uzawubona kuyaxokozela sozuba misishe kuloo ndawo bakuyo make sure into ba ungumuntu omncinci ungumuntu omdala I'm sure uyafuna nawe umamela into bakwenzeka ntoni nayo iMK ikhona masibulele sibambe ngazo zozibini kuwe tata umpotoloshi sithi uphinde ubuye ke asikagqibi uphinde ubuye wamkelekile apha ekhaya. Alright, Coffee Vaba FM Youth Waves nobongi Black ezisematheni namhlanje manditsho ndithi kuwe umbengo omde uyawucima umlilo. Coffee Vaba FM Youth Waves. Sindikuhlunga sifuna ukuphikisa